Untuk yang ingin memulai belajar menjahit dan masih bingung dengan mesin jahit yang mana sih yang harusnya digunakan? Menurut Umuzasi, sebaiknya Anda menggunakan mesin jahit klasik atau mesin jahit kecil yang menggunakan pedal manual. Tujuannya, mesin jahit pedal manual adalah yang paling mudah untuk kita gunakan dengan kecepatan yang lambat agar kita bisa dengan mudah mengendalikan laju mesin sesuai dengan kemampuan kita sebagai pemula. Dan jika Anda sebagai pemula, sebaiknya hindari dulu menggunakan mesin jahit high speed atau mesin jahit besar karena itu akan membuat kita kesulitan dalam mengendalikan kecepatan menjahit, membuat kita merasa mudah putus asa tentunya. Terima kasih telah menonton video ini dan jangan lupa untuk subscribe Umuzasi Channel dan klik like agar lebih semangat lagi membuat video yang bermanfaat. Juga tekan tombol loncengnya agar kalian bisa mendapatkan pemberitahuan untuk video-video terbaru dari Umuzasi Channel.